Bonsoir. Donc, comme l'a dit Manuel Doll, nous allons faire ce que nous pouvons appeler une lecture alternée. Donc, je vais commencer, je vais lire un petit moment. Christophe Monon viendra lire ensuite, je reviendrai lire et Christophe Monon terminera ce moment de lecture avec vous. Donc, merci à vous d'être là. Je vais commencer par un texte inédit que j'ai écrit cet été. Voilà, c'est un été particulier, j'avais besoin d'en dire quelque chose. Et j'enchaînerai ensuite avec le début de ce texte-là qui s'appelle Encore contre la terre. Tu veux le goûter entre mes lèvres. La sœur ainsi parle, et dit le goût du fruit. La sœur ainsi parle, tremblante et chaste, du fruit. De toute la passion à l'heure dite du jour qui passe à l'autre jour. La sœur ainsi dit, et narre, très précise, l'histoire de l'autre sœur, tout aussi tremblante et chaste, et qui parle. Le fruit. Le goût, parfois ostentatoire et passé du fruit. C'est le halo. Comme la nuit qui fait le fruit de la sœur, déjà perdue et retrouvée. La sœur abandonnée, transpirante. Une chanson dans la nuit de la sœur. Le goût sûr de la sœur. Oui. Ce sera ainsi comme la lumière. Le goût de la sœur dans le noir imprécis de la nuit et le noir transparent du fruit. Ce sera entre les lèvres de la sœur. Le fruit entre les lèvres de la sœur. Transparente la sœur dans la nuit. Aussi tremblante et chaste. Comme la paix du cercle et de la perfection du fruit de la nuit, qui naît aussi dans la nuit. Comme la sœur née depuis la nuit, elle aussi, tremblante et chaste. Comme aussi entre les lèvres de la sœur, la nuit et tout le fruit de la nuit. Comme puissance et chaleur, comme jus aussi du fruit et de la sœur. Ce n'est plus l'heure du roi, mais celle qui ronge mieux, qui peut aussi manger le fruit. La nuit parfaite de la sœur et du fruit. Et la force de cela, d'être contre et très proche du ruissellement en la sœur. Plus loin d'avoir des pensées derrière soi et derrière la sœur. Lu dans les livres toute la sœur et la proximité des lèvres de la nuit et des lèvres de la sœur et des lèvres du fruit, comme sœur se révélant à soi, comme sœur plus que la sœur et palpitante déjà, alors que trépas, alors que fruit mangé en la sœur pendant la nuit, alors que fruit mangé tard en la sœur, comme longueur, comme distance raccourcie, comme possibilité encore, comme nous devenons la sœur, l'aimée, la bien-aimée, la tremblante et chaste, et aussi nuit, et aussi fruit, comme nous sommes la sœur, ni tremblante ni chaste, la sœur. Le noir imprécis, et le fruit offert, mieux que donné, de la sœur, au soir venu, et au soir voulu, comme cela se dit, au moment voulu. D'abord, je vois le vert, le soleil irisé, l'œil ouvert, rien qui ne persiste vraiment. La chaleur monte du sol, terre battue, terre ocre à l'agonie paisible. Le corps persiste, je sens le corps en moi. La main touche, palpe doucement les membres de terre. Doucement je veux me rapprocher, tendre la main, l'autre main. C'est déjà quelque chose. Cela ne nous rassemble pas, mais c'est là. Bien sûr, on aimerait que ce soit plus visible, un peu plus beau, plus vrai, que ce soit autre chose qu'une image dans la tête, tout au bout de la tête, presque déjà au-dessus du crâne, le dôme de ce corps. On sait qu'on ne s'endort pas aussi simplement. Peut-être même que l'on ne dort pas. Il y a d'autres choses qui peuvent se ressembler. Par hasard, éclabousser ou bien jaillir. La salive, le crachat dans la poussière chaude. Nuée de terres enlevées à la terre, recueillies dans le crachat. Les doigts un peu sur les lèvres, un peu dans la bouche.
La salive suit lente le chemin des doigts, se glisse entre les phalanges et coule sur le poignet. Puis, simple goutte rejoint la terre, la poussière. La sueur à présent. Figure figée sur le front. Traces à demi mortes sur les joues, rides toutes jeunes, pleure d'avance. Le goût de la sueur sur les lèvres se mêle à la bave du coin de la bouche, à la salive qui de plus en plus se fige, ne poursuit plus sa route goutte à goutte jusqu'à la poussière chaude. La terre ocre contre le visage, près du clignement de l'œil. Quelque chose de minéral. Le surgissement d'un doute sur la peau de tout le corps, du sommet du corps à la plante des pieds, aisselle, ventre, sexe, mais pas le moindre tremblement, l'absence de tout mouvement, les muscles assoupis ou endormis ou la simple pensée du muscle, et juste la salive, la bave, la sueur qui coule au ralenti, sans bruit. Cela se passe dans un grand silence. Il y a le vent léger qui crée, modifie le geste, vision de la main levée au-dessus du crâne, comme déjà loin du corps, s'éloignant, plus le regard s'y pose. La sensation âpre et amère que quelque chose s'avance dans la bouche, entre les dents, déjà sur la langue. Un insecte, un tout petit animal, un doigt. La bouche reste ouverte, le vent se frotte aux dents, lèche les lèvres, caresse la langue. Il y a comme une forme toute devant au-dessus de la peau qui, sans heurts, touche et berce le corps. Les bras, les mains, les yeux. Quelque chose qui s'avance dans le corps, sur la peau, tout autour. Bonsoir. Je vais lire un extrait d'un texte qui s'intitule L'éternité. Je suis le corps d'un soldat mort. J'ai 20 ans comme tous les soldats morts. J'ai été tué il y a plus d'une semaine. Je suis étendu dans la boue, face contre terre, nuque brisée, jambes repliées sur mon ventre en chien de fusil. Mon bras gauche a été arraché. Ma cage thoracique est perforée par des éclats d'obus. Du sang a séché sur mon front. Déjà, les corbeaux picorent mes yeux. Les rats dévorent mes entrailles. Les blattes et les lombrics colonisent mes reins. Les fourmis besognent entre mes omoplates, croulent le long de mon épine dorsale. Mon cœur ne bat plus. Ma bouche ne parle plus. Je suis le corps d'un soldat mort. Je ne suis plus rien, ou rien, peut-être. Sous l'effet du choc, mon casque s'est détaché et a roulé dans une flaque à quelques centimètres de mon crâne. Dans ma main droite, je serre encore mon fusil mitrailleur. Cette fois, je ne survivrai pas à ma mort. Il y a d'autres cadavres autour de moi, par centaines, par milliers peut-être, amis, ennemis. Comment les reconnaître maintenant que leurs corps sont mêlés, leurs uniformes souillés, leurs visages enfouis dans la boue? Ici et là des carcasses de blindés, des véhicules de transport de troupes calcinées, des jeeps embourbés. Il n'y a plus de végétation. Squelettes d'arbres déracinés et grillés, fourrures, ruisseaux, broussailles encore fumants. Des lambeaux de trier de chair pendent aux branches. Le sol est jonché d'éclats métalliques, brunes de cratères, crevasses, ornières. L'odeur âcre de la mort plane dans l'air saturé. Le ciel est bas et sombre et pèse lourd sur le paysage. Le vent hurle et couvre les appels désespérés des rares blessés qui n'ont pas été achevés. Un crachin froid trempe la plaine. Mais je ne crains plus le froid. Je suis le corps d'un soldat mort.
Parmi les civils qui se trouvaient en queue de notre colonne lorsque nos troupes sont tombées dans l'embuscade, pas un seul n'a survécu. Des tracteurs, des fourgonnettes, des autos, des charrettes à bras, des vélos abandonnés pêle-mêle, portières ouvertes, vitres brisées, tolls et banquettes constellées d'impacts de balles. Bétail, maigre, rare, cochons, bœufs, poules, éventrés, pattes dressées vers le ciel comme dans un ultime appel au secours. Yeux figés dans un dernier constat d'horreur, semblables à ceux-là, à leurs frères humains. La guerre unit dans un destin solitaire tous les êtres vivants, végétaux, animaux, hommes, et jusqu'au règne minéral, terre retournée, ravagée. Je suis le corps d'un soldat mort. Avant ma mort, je m'appelais. Je ne sais plus comment je m'appelais. J'ai oublié mon nom et celui de mes aïeux. J'ai oublié le visage de mes parents, de mes sœurs, de mes frères. J'ai oublié le regard et la chevelure de ma fiancée. J'ai oublié son odeur et la saveur de ses baisers sur mes lèvres. J'ai oublié le soleil et la neige. J'ai oublié les couleurs et le rythme du temps. J'ai oublié les plaisirs de l'amour et de l'amitié. J'ai oublié ce que j'aimais et ce que je détestais. J'ai oublié mes souvenirs d'enfance et mes jeux d'adolescent. J'ai oublié mes rêves et mes cauchemars. Je ne sais plus où je suis, né, ni sous quelle latitude, ni à quelle saison. J'ai déjà presque tout oublié. Des pans entiers de ma mémoire se sont effondrés. Je suis mort, mais je ne me souviens plus au nom de quel idéal, pour défendre quelle patrie. Je suis le corps d'un soldat mort. De mon vivant, j'ai violé. J'ai pillé et tué. J'ai massacré des innocents, femmes, enfants, vieillards affolés. J'ai incendié des villages et des bourgades paisibles. J'ai assiégé et pris d'assaut des villes dont il ne reste plus qu'un champ de ruines. J'ai creusé des charniers. J'ai entassé des civils mutilés. Leur chair meurtrie, je l'ai recouverte de chaux vives. Je me suis saoulé de sang et de terreur. Je me suis repu de gravats et de flammes. Avec mes camarades, je me suis amusé à torturer des prisonniers. J'ai pris du plaisir. J'ai joué avec leurs membres désarticulés. Je me suis réjoui de leurs yeux effarés. J'ai aimé leur donner des coups, leur inspirer de la peur, observer l'effroi dans leurs yeux. Je me suis délecté de leurs cris, de leurs supplications et de leurs larmes. Les entendre appeler leur mère et souhaiter leur propre mort comme une délivrance me faisait rire. J'ai épié leur dernier souffle avec satisfaction. Je ne me repens pas, au contraire. J'ai obéi aux ordres de mes supérieurs, mais j'aimais les ordres comme un chien servile. J'étais un chien au croc acéré, bavant de rage et de fureur. Ma seule passion était la haine de l'ennemi. J'étais vivant, mais ma conscience, elle, ne l'était plus depuis longtemps. Comme tous les soldats, j'avais une tâche à remplir et je la remplissais avec efficacité, sans hésiter et sans bavure. Je suis le corps d'un soldat mort. Je n'ai plus de mesure. Je commence à me dissoudre, à fondre et à me confondre avec la terre. Frère Lombric, mon hôte, mon ami, mon confident. Par les champignons et les mousses qui recouvrent ma peau. Par ma chair en décomposition dont tu fais un festin. Par mes intestins et mes poumons déliquescents. Par mon sang séché dans mes artères. Par l'humidité qui ronge mes os. Par mon crâne fendu comme un fruit trop mûr. Par mon front perforé. Par ma face brûlée et tannée. Par le silence qui étouffe mes vertèbres. Par la boule noire de mon cœur ratatinée. Par le jus pourri de ma cervelle qui suinte à travers mes oreilles. Par mon sexe, mes couilles en compote et magma. Par ma langue raidie. Par ma bouche définitivement muette. Par mes lèvres confites. Par la terre que j'engraisse. Par la nuit noire qui envahit mon corps. Par les nymphes étoilées où gisent mes rêves. Par le soleil dont je ne ressens plus les caresses. Par la flamme qui ne me brûle plus. Par mes os rompus et rompus. Par l'amour universel et perdu des êtres et des choses. Par mes pensées desséchées, par la terre et l'eau, par le feu et l'air. Par les éléments dont je suis tué. Par la poussière devenue poussière. Par l'ombre de mon ombre. Par les carnages carnassiers. Par la liberté dont je n'ai jamais connu que le nom. Par les astres qui ont cessé de briller dans le fond de mes yeux. Par les racines des arbres qui puisent leur substance dans le sol gorgé de sang. Par le vide infini qui nous entoure. Écoute, écoute mon récit, et transcris-le dans les annales du peuple des Lombrics. Je suis corbeau, fourmi, blatte, rat. Je suis lombric. Je suis tout ce qui me dévore et se nourrit de ma chair. Je suis, je fus, et je serai, dans les siècles des siècles, le corps d'un soldat mort.
c'est compliqué après ça. Donc alors initialement, j'avais prévu de lire quelques extraits de ce livre-là, et puis je crois qu'au final, je vais m'en abstenir. Voilà, je suis très ému par la lecture que vient faire Christophe. Que vous dire? Ah oui, que c'est moi qui ai publié ce texte, mais... Voilà, un jour il me dit, j'ai un fond de tiroir, donc j'aime bien les fonds de tiroir comme ça. Donc je vais lire des extraits de ce texte-là qui, pour moi, au final, peut faire écho à l'idée que Christophe essaye de manifester dans son texte, une idée de possible fraternité entre tous les êtres et toutes les choses. Nous commençons. Nous recommençons. Nous ne nous arrêtons plus. Nous sommes ivres déjà de beauté. Nous avançons. Nous n'avons plus le choix. Il y a de grands arbres et des histoires tout en haut. Il y a aussi du vert et de la couleur et aussi de la lumière un peu plus loin. Nous en voulons encore. Nous en voulons toujours. Nous sommes vivants. Avaler la nuit en son milieu, comme on tremble de tout son être. Nous nous touchons le visage, les tempes, nous sentons l'air frais du dehors, nous respirons fort. Nous sentons aussi notre cœur battre fort. Nous ne resterons pas figés au beau milieu de nulle part. Nous nous pensons chez nous n'importe où. C'est déjà comme si nous marchions, comme si nous avancions indéfiniment et de façon presque imperceptible. Nous ne doutons plus. Nous n'en sommes plus là. C'est peut-être silencieux ou alors des cris. C'est la nuit qu'on a avalée. C'est une nuit très ancienne que nous avons toujours connue, qui nous a toujours entourés, ou bien quelque chose qui ne dit pas son nom. Ce sont des fragments de ciel et d'orage. On croirait des souvenirs, des morceaux de rêves épars, des sortes de sanglots comme emplis de joie sereine. Nos jambes restent comme immobiles, mais nous sommes certains d'avancer. Tous les jours se sentir vivant et respirer à plein poumon. Percevoir l'éclaircie et s'y repaître sans crainte. S'allonger tout entier et nu dans chaque éclaircie. Les actes passés, nos corps aujourd'hui et la douce et saine folie des corps rassemblés. Nous avons le temps pour nous et des formes de jeunesse. Nous sommes plus qu'il n'y paraît. Ce n'est qu'un murmure, bientôt une rumeur, bientôt l'élan, l'éclat. On ne pourra pas nous arrêter. On ne pourra rien contre nous car nous sommes là depuis des millénaires à patienter, à creuser des sillons et briser des frontières. On ne pourra rien contre nous car nous avons déjà tout enduré. Nous avons appris le silence, l'exil et nous avons appris à supporter les tueries et le mensonge. Nous savons rêver sans fin et extirper la douleur. Nous dormons debout. Nous nous nourrissons de petites choses et faisons corps avec le soleil et le ciel entier. Nous nous sentons appartenir à la terre. Nous ne sommes pas seuls, même s'il arrive que nous nous égarions. Nous connaissons les continents de l'âme et des chemins très particuliers. Nous sommes toute une humanité sur la route. Nous sommes partout. Nous faisons partie des révolutions de la planète et nous la faisons tourner en tous sens. Nous appartenons à cette galaxie et à toutes les galaxies. Nous revenons de loin. Nous faisons le tour du monde de la question à chaque génération. Nous avons des amants à chaque coin du monde. À chaque saison, nous savons que nous sommes attendus. Ce monde ne nous est pas étranger. Hommes et femmes de bonne volonté s'y rencontrent. Ce sont nos rêves les plus fous que nous chérissons et nourrissons. Ce sont eux